Amaseseni wamo twensi tokuneke eminero. Aya namang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu korwa chinkongo inye chi'ense ime ya Radio Vuna. Abanyanyimbo mbagendererete nobotuki aria komanya eki kererete omororo gwatika ase egetii kianene gie chindege gia Jomo Kenyatta. Abanyanyimbo b'obosongo bagendererete gotuka egekori ki'omosacha oyomo gotwoma na gokwa bwabo rituko ria rero ase epara ya bosongo kogenda Nyamira. Tara abananchi amagenderero atari chitaro chioka ime y'ense ning'o kobora tegerera tosuka. Ntobwate amang'ana amaya bagokorwa chinse chi'isiko ense eyemo yabo nome enchera eterane Wycliffe. Mogaka. Emorogoba engiya omwancho omotereri ngokwani ande onsi asoberete. Gochaka nabanyanyimbo mbagendererete nobotuki komanya ekeri kererete omorero gwateka ase egetii ekenene gie chindege gia Jomo Kenyatta. Omorero oyio ochagete obo igoro mogoroba goika botuko nigo osambete obonyansi ensemo ya 75 Airport North Road ase ababisa b'emebasukano korwa Kenya Police, Kenya Airports Authority, baria ba KDF, Kenya Pipeline, eserekari ye county ya Nairobi, G4S amo na K Security bamenyekete gotema korimia omorero oyio. Ekiombe keria getenenete ebitii bie chindege gia Kenya Airports Authority ekiarorire magega yaye buna omorori oyio nigo orenge ase ensemo etari gotumeka na toikereti magacho ande onsi gose gotenenia obokoreri bonde bwensi ase egetii ekio. Nigo ekiombe ekio giatebire buna omorero oyio nigo orimetigwe, na ngoma chinde nchiyo chiaenegetigwe ase ensemo eyio. Gotigana noroboti oyo, abarai b'ekiama kia ODM ime y'ense batebire buna ebabwate ogosemeria konene buna Raila Odinga ngobua arenge ekerogo ki'obochori bwa Africa, AU, ase korende baagetwe nekiondoko ekio atanyarete kobua. Omonyakerogo bw'ekiama kia ekio naende ore omogavana bw'ecounty ya Homa Bay Gladys Wanga nigo ateba buna ebanyarete chinguru ekero baroche Raila karemete. Tulipigwa na butwa vile tuliona vile results ilikuja na tulishtuka sana, lakini ile ambayo ilitupea nguvu alikuwa ni baba, vile alikuwa mkakamavu na akawa na nguvu zaidi kutushinda, akatushikilia. Huyu mama Mishi nakwambia, ni vile watu hawakujua huko, huyu ni mjumbe, huyu ni gavana, huyu ni nani. Tulipatwa kwa street, tunaona hii Gokwana boigo emialiko nomogavana o Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir ogikirie abarai baria bagoteba buna eserekari ya Kenya Kwanza nero ere magega yokogwa kwa Raila Odinga. Those people who feel that Raila Amolo Odinga necessarily needs a job. My friend, aliyekuambia kwa Raila lazima aajiriwe ni nani? This is an individual who sacrificed, put himself, himself out. Kama mtu aliingia akaingia shimo akaingia Kamiti akaingia wapi miaka tisa, hiyo kosa Addis Ababa wafikiri za kumshtua. Wengine walidhania kwa tutakuja hapa na hera za mishumaa tuanze kupiga fujo, tuanze kufanya nini, nchi ichomeke, sijui nchi ifanyike nini. Na gotigana nayio omosikobi bwe diocese ya Nyeri Anthony Muire nigo agenderete konyora chingaki chinkomu korwa ase egati y'abarai ba serikali. Magega yaere koyeraga ekiara eserikali ya Kenya Kwanza buna nigo etobwate chiira chia oborimo ne chitaro chinyinge chitabwati magenderero nonya magega y'egeka ki'emiaka ebere koera. Bakuragwa nomowaziri bwe chinguru chi'omorero aiga Kenya Opiyo Wandayi nigo abarai abo bagoteba buna omorai bw'ense omosike William Ruto amoganire omo bw'esikobi oyio Anthony Muiria gotigana na serikali egenderere koumerana nabananchi ase risango ase bagokora chitaro chi'amagenderero boigo erio komanya aria abakenya baganetie na kobaerera aria baroberetie boigo aria bakorire ase abakenya. Ase boigo eserekari egoteba buna keria eyio nkoreng'ana erichiko erio rire ase emeroberio y'eserekari. Ni ukweli ya kwamba We have a serikali duty to communicate our development plans. That is what we plan to do. We also have a duty to communicate what we are doing. Similarly, we have a duty to communicate what we have done. And that is something we shall continue to do without any fear of contradiction. All governments of the world always tell the people what they do. And it is their duty. In fact, for us, it's in the constitution. We are doing something called public participation. Mambo ya kanisa na uongozi wa taifa zinaenda sambamba, na yule mwingine hawezi kucross the other side. Wachaneni na mambo ya siasa, ili siasa iko na wenyewe. Wakati tunapokuja hapa tukiongea maana ya miradi na tukisikiza maoni ya wananchi, we are not advertising. We are basically listening to the people and delivering to the people. Gotigana ase arabeti engamna eyio omorai bw'ekiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa nigo nere aboria serikali y'omorai bw'ense omosike William Ruto goikerania chiira chiaye ribaga riokoraria chiira chitaraikerana. Gokwana ase amatanga aya Meya Webuye Wamalwa nigo abwatisirie omosike Obionyeri Anthony Muheria Gakogikeria serikali ase okoraria amang'ana ataraikerana nonya kegendererete koyakera ekeko. Nigo amochire serikali ase okobeka enibo enene anene mono ase okoraria emeroberi yaye kobua koyaikerania emeroberi eyio eyemo ase eyemo gochia ase abananchi. Ni ukweli ya kwamba serikali ya Bwana Ruto is very good in PR. Wamekuwa huku kwetu siku sita, sio mbali na hapa. Ruto alikuja nafikiri ilikuwa Lugulu hapa na Amuni, aka launch transformer hapa Webuye East, na hata post na waya hatukuziona, na zile ndege alikuja nazo ndege sita. Ukichukua ile pesa alitumia kutoka Nairobi kuja Webuye East ni mamilioni ya pesa, inashinda hata ile soko ya shilingi milioni 50 alifungua. Hiyo ndio tuko tunasema ya kwamba stop this PR. Najua ya kwamba watu wake wanateta ati Bishop Muheria amemkosea heshima, amesema ati yeye serikali yake ni advertising agency. No, we want to say the Kenya Kwanza government is a PR agency. Na abanyanyimbo korwa ase egetuo kia bosongo nigo bagenderete gotuka egekoro kia omosacha oyomo oyio ogotabekana gotumana gokwabwo abwo rituko ria rero ase epaara ekorwa obosongo kogenda Nyamira. Oroboti rw'abanyanyimbo nigo rokoanekigwa buna omosacha oyio ase erieta riaye taramanyekana buya goika bono. Nigo atumwa negari eyio boigo etaramanyekana nomobere oye gotoka ase mbarabare nepaara ensemo ya Jugu, omochie o Kisii ensemo ya Iteresi. Omobere o nyagosira nigo ogachire ase engencho ya nyagetari ya Kisii Teaching and Referral gose KTRH. Ase bono baria batamanyeti abamwabo ase baria baborigwe goika ase ensemo eyio riokorora omobere oyio. 102.0 FM. Na omwanasiasa korwa ase ebunge y'omochoge Chache ekaunti ya Kisii Duncan Mugabe nigo aganire eserekari y'ekaunti ya Kisii ekoragwa nomogavana bw'ekaunti eyio Omosike Paul Simba Arati goakana eamate y'omorokigwa bw'esukuru y'obobundi ya Kisii Celine Nyangweso oyio okomaga y'ogokogwa ase enyomba ya kebaro ase ensemo ya Mwembe ime y'ekaunti ya Kisii. Okwana chingaki chi'omoyega bw'okomoenia omorokigwa oyio ase ekenyoro kia Nyaitare ekio kegotoka ase ebunge y'omochoge Chache ekaunti ya Kisii Mugabe nigo ayamochirie serikali y'ekaunti eyio ase okwanchera oboagachi bwe chinyomba chitekeraneti koagachwa ase ensemo eyio. Inche nkorokwa Duncan Mugabe, ndire omomachoge lakini noo tomenyete town aria. Ekero omosike oyo ominto ararete, cousin yaye ang'akete esimi saa saba ya botuko agateba esiko ecousin yaye orwo ogure echoima. Tokabaera bakaba egarete gocha. Ekero togoteba egento keria kiabete serikali ye county ekore gento ki eakane efamiri eye. Kore nere egosete goanchera echo ekore etari gento ki etari standard. Naki eki togotebia abanto baminto, kero mogochora abanto chora abanto babwate nari nabo orakonye ense eye. Na ekiombe gi'okorigereria obochori korwa chinse chi'isiko kia European Union Observers nigo giatebire buna okonyorwa kw'ogochorwa kw'abakomishona abayia b'ekiombe ki'obochori ne chimbebe ime y'ense kia IEBC Nigo kwaremereirie okoyarigania bosio bw'obochori obonene bw'omwaka chilifu 22. Abarigereria abwo nigo batebire buna chibesa chisaine nchigwenerete kobwatekwa gocha ase ekiombe ekio, erio kwerobereria boikeranu na kwarigania obochori bore obuya. Gekoragwa amo nomonyakerogo obo Ivan Stavanich, ekiombe ekio nigo giatebire buna negwenerete oborinkoria oboikeranu nyuma y'obochori bw'obonene botaraikererwa. Came here basically to observe the implementation of recommendations from 22. There are 21 recommendations. 11 of them they required legal change, 10 of them only administrative changes. Currently we are in mid of electoral cycle, so we would like to emphasize the necessity to implement those recommendations in order to have peaceful and transparent elections in 2027. The most important priority of the recommendations is to appoint chairperson of IBC and also to secure funding of these very important institutions. Na omojumbe o Chemutai Paul Obiego nigo aboria Abakenya koorokia amasikani amanene ase eamate ya Nyagusira, oyio okabeire omonyakerogo omokoro bw'ekeombe ki'obochori ne chimbebe aiga Kenya kia IEBC Wafula Chebukati, oyio okwete abwo igoro rituko ri'Ijumaa. Obiego nigo atebire buna atari buya abanto gokora echeche anene mono igoro y'ogokwa kwaye, anene mono ase baria batare koigwana, boigo enchera arenge gokora. emeremo yaye. Chebukati, may your soul rest in peace. And you are going to be remembered. Chebukati is the man who actually, after all the commissioners trying to give wrong results, he stood as the chairman and declared that the legit president of the Republic of Kenya is William Samoei Ruto. So we will forever be indebted to you. You brought sanity to this country na tutakumiss kabisa. You are one of the very few people who are bold. For the family of Chebukati, may his soul rest in peace. We are mourning just the same way you people you are mourning. We have actually lost a hero. Pole sana, pole Kenyans, let's love each other. And for those of us who are still alive, Naya naro amang'ana amayia korwa chinse chi'amaiko. Na korwa maiko amang'ana korwa Vatican nigo agotokomanyigwa buna Papa Francis nigo agendererete buya magega y'okoegwa obogwenia. Papa oyio bw'emiaka 53 na etato nigo agendererete korwarigwa magega y'okorwara ekeuno na oborwaire bwa bronchitis abwo ase nyagitari ya Gemelli eyio egotoka ime y'omochie o Roma ase abeire gatangire ase egeka gie chibe kiibere bono. Abanyagitari nigo bagoteba buna goika bono tararwa ase abarwaire baria barwarete mono Ase korende ayakoba nonye nekero abegenwa ense engima babeire bakomosabera na komoganeria amaya ekero agendererete gwetegerera. Chideka ni ikomi nemo amaiga ye chinsa gose ense ensemo yabo namaragoba naraitwe abwate ase enchera y'oboikeranu. Chikorega chinsa ibere boigo ninkoretera ase enchera y'obong'isata ase enchera y'oboikeranu, genderera gotwara obotegereri obuya, inche ritirane Wycliffe. Mogaka. Oyio noro omoerio bw'amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Buna FM. Abararia abaya nobosemia obuya namang'ana amaya. Omobayeno bw'rituko na Thomas Omuna. Noito mobe nguru kwe.